Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу аспорт иазҿлымҳау зегьы. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Иҳаҩсыз амшқәа ирылагӡаны имҩаԥысыз ажәабжьқәа уахатәи ҳапрограмма аҟны шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит. Аԥсны ашьапылампылазы ачемпионат 13-тәи атур алҵшәақәа. Ашахмат турнир «Очамчыра Опен» уҳәа хара злоу ахҭысқәа. Ашьапылампылазы 23-тәи Аԥсны ачемпионат амба иҭаршәыз ампылқәа рыла даараӡа ибеиан. Уи аҳа изылшаз Аҟәатәи «Нарҭ»оуп. Акомандақәа реицлабра дацклаԥшуан ҳакорреспондент Асида Саӷьреиԥҳа. Ажәа лаҳҭап. «Афони» Галтәи Самырзаҟани реицлабра А, Б акы ҳәа ихыркәшахоит «Афонаа» риааирала. Анаҩстәи аицлабра иацырҵеит Очамчыратәи «Ерцахәи» Гагреи ркомандақәа. «Ерцахә» ахәмарҩ Давид Логәуеи Гагра ашьапылампыласҩы Адриано Кәыкәасқьыри иҭадыршәит мпылк-мпылк. Арҭ аҩ-командак шеиҭахозгьы Адриано Кәыкәасқьыр хара имгакәа Очамчыраа рымба аҩбатәи ампыл амба иҭаиршәит. 2-1 ҳәа аиааирагьы ргоит Гагра. Иааџьоушьартә иҟоуп анаҩс еиԥылоз Абазгьы Нарҭи имҩаԥыргоз ахәмарра. Аҟәатәи «Нарҭ» ашьапылампыласҩы Исмаил Фирас иааиԥмырҟьаӡакәа Абазгаа рымбахь идәықәиҵеит хәымпылк. Нарҭаа 11 метратәи ампыл асразы аҭагылазаашьақәагьы рыман. Араҟа Шабаҭ Логәуа илшеит ҩымпылк рҭаршәра. Никита Филатов хымпылк, Иури Чекиров мпылк. Дадын Чачхалиа, Алмас Качабааи Абазгаа рымбахь иҭадыршәит мпылк-мпылк. 13-0 ҳәа ихыркәшахеит Аҟәатәи «Нарҭ» аиааирала. Аԥшьбатәи ахәмарраҟны еиԥылеит Аҟәатәи «Динамо»-и Гәдоуҭатәи «Риҵеи». Гәдоуҭатәи ашьапылампыласҩы Вадим Кумехов иҩыза иахь идәықәиҵалоз ампылқәа ихы иархәаны Аинар Гамсаниа ҩымпылк амба иҭаиршәит. «Динамо» ахәмарицәа Шамиль Ҭарбеи, Максим Никицкии Гәдоуҭаа рымба иҭадыршәит мпылк-мпылк. 11 метрахь ибжьоу ампыл асраҟны «Риҵа» ашьапылампыласҩы Исҳан Ладариа иҭаиршәит мпылк, 3-2 ҳәа иаиааиуеит Гәдоуҭа. Аҟәа ақалақь астадион «Динамо» аҟны еицлабуан Гәдоуҭатәи «Риҵеи» Галтәи «Самырзаҟани». Актәи аминуҭқәа инадыркны Гәдоуҭатәи ашьапылампыласҩцәа ажәыларақәа мҩаԥыргон Галаа рымбахь. Хара имгакәан ажәылаҩ Аинар Гамсаниа инеиқәырццакны иҭаиршәуеит ҩымпылк. Алмасхан Џьениеи, Исҳани Асҭани Ладариааи, Вадим Кумехови ирылшеит Галаа рымба ԥшьымпылк аҭаршәра. 6-0 ҳәа аиааирагьы ргоит «Риҵа» акоманда ахәмарҩцәа. Ачемпионат аҟны иагьааныркылоит аԥшьбатәи аҭыԥ. Ус ҳахьыхәмаруаз ахәмарраҿы изыжәбаз еиԥш, ахәмарра бзианы иааҳарԥшит ҳаҩкомандакгьы. Аха ҳара иаҳа ибзианы, иаҳа ҳахьыхәмаруаз аҟнытә аиааира иахьа иаҳа иаҳгеит. Ҳаԥхьаҟа ахәмаррақәа иҵегьы ирацәаны ишьҭоуп. Ҳгәаанагарала аҭыԥ бзиагьы аанаҳкылар ҟаларатәы убас алшарақәа ҳамоуп. аспорт. Есышықәсатәи жәларбжьаратәи ашахмат турнир Аԥсны Open Очамчыра ақалақь аҟны ихацыркуп. Уи зҽалазырхәыз еиуеиԥшым ақәрақәа ирыҵаркуа Аԥсни Урыстәылеи рҟынтәи ахәмарҩцәа рыбжьара лхы ԥылшәон ҳакорреспондент Асҭанда Оҭырԥҳа. Ашахматқәа ари аинтерес зҵоу, ахшыҩ аус зыруа логика спортхкуп. Араҟа ахәмарҩ иара иҟаиҵо шьаҿақәа рыдагьы дызцыхәмаруа ишьаҿақәа азԥхьагәеиҭозароуп, убри аан аамҭа кьаҿ иалагӡаны. Иазгәаҭатәуп ашахматқәа хкқәак рҟны ахәмарҩцәа рықәратә категориа ҳәа еилых шыҟарымҵо. Убри аан ахәыҷы иара иеиҳабу ахәмарҩ дииааиргьы илшоит. Ари Аинар Хәырхәмал иоуп. Иара зынӡа дхәыҷын иан ашахмат даналалҵа. Иазыҟаҵаҩцәа иаразнак иазгәарҭеит астолтә хәмарра шиқәҿио. Уи нахысгьы иара аԥсуа команда даланы акырџьара дцахьеит. Ихаҭа иҳәоит ари аспорт хкы бзиа ишибаз. Бзиа избоит ашахмат ахәмарра. Ԥшьышықәса анысхыҵыз салагеит ашахмат асра. Ари атурнир аҿы актәи аҭыԥ сгар сҭахуп. Аинар есышықәса ибжьамыжькәа Очамчыра Open жәларбжьаратәи иаарту атурнир далахәуп. Уи Аԥсны Open 2016 ашахмат чемпионат иахәҭакуп. Атурнир 14 шықәса ҵуеит еиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥысуеижьҭеи. Ӡбаҩцәасгьы иамоуп СНГ-и Урыстәылеи иреиӷьӡоу агроссмеистерцәа. Сынтәа атурнир аадыртит Симон Басариа ихьӡ зху Очамчыратәи ашкол-интернат аҟны. Атурнир аартра иалахәын ақалақь ахадареи аспорт еилакы рхаҭарнакцәа. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахада ихаҭыԥуаҩ Рафаель Амԥар ашахмат асыҩцәа ирыдиныҳәалеит, иазгәеиҭеит агәалаҟазаара бзиа рыманы есышықәса арахь еицлабра ишаауа. Рад вас приветствовать здесь, в городе Очамчира. Это на самом деле очень приятный город. И, конечно же, спорт должен обязательно быть в этом городе. Мы очень хотим, чтобы вам было приятно приезжать сюда, чтобы вам было интересно играть, чтобы росло ваше мастерство, особенно наиболее юных. Ну и, конечно же, вам мира, благополучия, здоровья, хорошего настроения и новых классных впечатлений. Атурнир аиҿкааҩцәа иреиуоу Аԥсны ашахматқәа рфедерациа ахантәаҩы Константин Ҭыжәба иҳәеит ишгәадуроу ари атурнир еиԥҟьарада есышықәса иахьымҩаԥысуа. Здесь Ханты-Мансийск, Пермь, Краснодар, Челябинск, Урал, все регионы России вот здесь сегодня у нас представлены. Администрация Очамчирского района постоянно нас поддерживает. Сегодня они нам создали вот эти прекрасные условия для выступлений. Нас также поддерживает Государственный комитет по физической культуре и спорту. Из России приехали очень сильные мастера, и с ними сыграть, получить опыт, это многого значит. Аԥсны ақалақьқәа зегьы рҟны ирацәоуп иҳараку аквалификациа змоу азыҟаҵаҩцәа. Убри аҟынтә ҳара ҳкоманда аҳәаанырцә ақәгылара, иара убас асасцәа адыԥхьалан аҭыԥантәи атурнирқәа рымҩаԥгаразы аҭагылазаашьа бзиақәа амоуп. Квалифицированный тренер Хурхмал Отар Нодарович. У него много учеников. Они ездили на чемпионат мира, Европы уже ездили, в Греции ездили, в Абу-Даби, в Эмираты ездили. Надо будет ездить, участвовать, иначе прогресса не будет. Очамчыра иаартыз ашахмат турнир Аԥсны Open 2016 мҩаԥысуеит зынӡа 40 мшы Аԥсны еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟны. Ииули 11 рзы атурнир ииасуеит Гәдоуҭа ақалақь ахь, анаҩс Аҟәа, ихыркәшахоит август анҵәамҭазы акурорттә қалақь Гагра. Асҭанда Оҭырԥҳа, Зора Бигәаа, «Аспорт адунеи». Стокгольм ақалақь аҟны имҩаԥысуеит зхы иақәиҭу аиқәԥаразы ақәыԥшцәа рыбжьара Европа аԥхьахә агаразы аицлабра. Уи рхы аладырхәуеит Азербаиџьан акоманда иаланы Аԥсны аиқәԥаҩцәа ақәыԥшцәа Даур Ԥсардиеи Инал Џьопуеи. Ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьоит. Аԥсны анҭыҵтәи аҽыбӷаҟазаратә еихьӡарақәа ирызкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Ашьыжь ашамҭаз ҳнеит Семионовка аҽаазырҭа алан аҟны. Аԥшәма Адгәыр Пачалиа иаҳирбоит адгьыл ҵакыра ахьынӡанаӡааӡо. Иџьашьатәызаргьы, араҟа 700 гектар инарзынаԥшуа аԥсуа идгьылуп. Иаразнак ҳалаԥш иҵашәеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Иара убас абраҟа иҭагылоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иҽы Фаренгеит. Игәаҳҭап уи уажә изҿу, хәыкгьы азнаҳгап. Ибзиақәа. Абар, Фаренгеит уажәы минуҭқәак рнаҩсан иҭыргараны иҟоуп аҽазыҟаҵарақәа рзыҳәаны, нас иаҳбоит аҽырҩра дуқәа рҿы уи алшарақәа. Аҽааӡарҭа алан аҟны ашьыжь анаацәылаша инаркны, араҟа аҽыҩқәа ҭыганы разыҟаҵара иаҿын. Араҟа зыҟаҵаҩ хадас дыҟоуп Рафик Надариа, уи аҽыбӷаҟазацәа адҵақәа риҭоит. Иҟарҵаша реиҳәоит аҽы аццакра иагьежьтәума, ма иаццатәума, насгьы ахымҩаԥгашьа еиликаауеит анаҩс ииашаны аус адуларазы. Гәахәароуп раԥхьа инаргыланы аҽааӡарҭа зтәу азыҟаҵаҩ, аҽыбӷаҟаза уҳәа иахьԥсуаау. Усҟан ҿыӷәӷәала иаҳҳәар ҳалшоит аԥсуа ҽыбӷаҟазара аҽарҭбаауеит ҳәа. Аӡын аус иаҳауз ҳаԥхьаҟа иаҳԥылароуп. Ҳа ҳамацара ҳзакәӡам, иара аԥсуаа иныԥшуа, иааԥшуа рзы зегьы рзы иԥшӡахароуп иаҳҭаху ҳарҭ. Абар Аԥсны ахьӡ ҭызгаз араб ҽыжәла Валенсио ахьҭагылоу. Уи ҵыԥх Пиатигорск дерби ҳәа изышьҭоу аҽырҩраҟны актәи аҭыԥ ааннакылеит. Иазгәаҭатәуп, Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҭоурых аҟны раԥхьаӡа акәны Адгәыр Ԥачалиа иҽы Валенсио шакәу дерби захьӡу аҽырҩра ҳарак аҟны аиааира згахьоу. Абар аԥшәмеи аҽи реиԥылара. Уи уҭахума? Уажәааны имҩуаз Угәы иаахәартә иҟоуп араҟа убла иабо, аҽқәа боуп, ахылаԥшра рымоуп. Уимоу, аҽқәа рааӡара иаԥшьгоуп. Уажә ааигәа ииз аҽҵарақәа зеилаҳауа адәы иқәырҵоит. Издыруада урҭ даҽа ҩышықәса рышьҭахь Аԥсны ахьӡ ҭыго аҽырҩра дуқәа рыҟны аӡәгьы дзахьымӡо иаақәгылар? Иазгәаҭатәуп урҭ рыԥшәмацәа аԥсуаа Аԥсны, Риҵа уҳәа реиԥш иҟоу аԥсуа хьыӡқәа шрырҭаз. Дара аԥшәмацәагьы рыхьӡ аҳәара иаԥсоуп, избанзар, дгьылнаӡарак аҟны рыҽқәа ҭаргыланы ибаны, Аԥсны иамоу аҽыбӷаҟазаратә традициа аихаҳара иашьҭоу иреиуоу аԥсуаа маҷӡам. Раԥхьа дыргыланы Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Аслан Камлиа, уи иԥа Игор Камлиа ҿыц аҽқәа ргәыбылра шьҭикааит. Ишсоу Ашәба, Даур Агәхаа, Руслан Логәуа, Ахра Бебиа, Надар Ҵышәба, Беслан Аԥҳазаа, Денис Стерлигов, Ираклий Габлаиа, Рауфи Гурами Ҳаразиаа, Валера Ҭраԥшь, Ахра Чамагәуеи Адгәыри Џьугелии, Рома Зантариа уҳәа рыҽқәа хыԥхьаӡарала 40 ҽы инеиҳаны, хәыда-ԥсада иҭагыларатә еиԥш аҭагылазаашьа аԥиҵеит аԥсуа ҽыбӷаҟазара аҿиара иашьҭоу, уи аҟны злагала рацәоу Адгәыр Ԥачалиа. Абра иубоит Адгәыр аԥсуа бираҟ хшьуп. Аиҳараӡак са сзыҳәан аԥсуа бираҟ абра Урыстәыла агәҭаҳәа азуҳәар ҟалоит, иахшьны, аԥсуа ҽқәа ҭакны, аԥсуа аишьцәа ҳауп, аиҩызцәа ҳауп, абра ҳазегь абра еилоу, нас ԥасагьы исҳәон, иуаҳаит, 30, 35 рҽы рҟынӡа аԥсуа ҳҽқәа рымацара абра иҭакуп, егьырҭ рҽқәа аламҵаӡакәаны. Нас ҳҩызцәа ҳақәлацәа рыҽқәа аламҵаӡакәаны аԥсуаа иаҳтәу амаҵ 35 рҽынӡа ыҟоуп. Ҳаԥсуа бираҟ ахьӡала ҳақәгыланы Урыстәыла аҽырҩрақәа, Краснодарума, Ростовума, Пятигорск, Москвоума, хабалагьы анцәа имчала ҵыԥх иԥшӡаны ҳақәгылт, ҳгәы еизҳаратәы ҳаҟоуп ҳәа анцәа имчала ус азысҳәоит. Ҳбираҟ ҳарԥхашьом, анаҩс анцәа иҳаҭәеишьо ҳбап сынтәа, ҳазҿу жәбоит, хәыҷы-хәыҷла ҳаидгылан, ҳамч ахьынӡалшо акы ҳаҿуп, арԥшӡара ҳаҿуп, еиҿкаара ҳаҿуп, сҩызцәеи сареи сымацара сакәӡам иҟоу, ара ҳажәҩахыр рацәоуп. Адгәыр Ԥачалиа иҷкәын хәыҷы ихьӡ ахуп ари аҽтәы ааӡаратә нхамҩа. Алан ихаҭа аҽқәа бзиа ибоит, лымкаала шьапылампыл дазҟазоуп, ахәыҷтәы шьапылампылтә клуб Динамо аҟны дымбахьчаҩуп. Аԥсуаа рыҽқәа Урыстәыла иҩышьак рҵоит, аха хатә ҭыԥ абас аҽҭра рҩыза ыҟоуп ҳәа смаҳацызт. Анцәа имчала, Адгәыр, 20 шықәса ҵуеит аҽқәа сырххоижьҭеи, аха иаҳа уи Аԥсны иаҳараӡак арахь ҳҭыҵижьҭеи ԥшьышықәса, хәышықәса роуп иҵуа, Урыстәыла аҽыҩра ҳалагеижьҭеи. Аҽқәа Пятигорск иҭакны исыман, Краснодар, Краснодар иҭакны исыман, абас ирацәаны, аха алҵшәақәа ус уиаҟара ҳамаӡамызт. Уара ухатәы, уара ухатәоуп. Ҵыԥх анцәа имчала, абрантәи аҽқәа зыҟаҵаны, аҷкәынцәа ҳаидгыланы, ҳманшәаланы ҳахьцаз, абар, азыҟаҵаҩ хада иҳамоу, ахылаԥшҩы зегьы, абра рызегьы знапаҿы иҟоу Рафик Надариа имчала ҵыԥх аиааира дуӡӡақәа Анцәа имчала иаҳзааит. Абра раԥхьаӡа иааины абра иангәарҭоз, абри аҭыԥ ианырҭиуаз, ажәырҭра иаганы, хыб амам, ауаҩԥсы игәы царатәы абас иҟан. Аамышьҭахь уаҳа аҷкәынцәа еидгыланы, рызегьы еицәажәа-ааицәажәаны, раԥхьагьы дҩагылан Аԥачик, абри атерриториа рызегьы аархәеит. 700 гектар ҳаҵакуп абра. Ҳаԥхьаҟа ҳара излаҳбо ала, сара сыхәҭакала излазбо ала, акәҷырқәа ҳаԥхьаҟа иаҳԥылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҷкәынцәа бзиақәа ҳааӡоит, аспортсменцәа, аҽыбӷаҟазацәа, амастерра змоу, абри Урыстәылан зҽалазырхәо рызегьы абранӡа абас иҳамоуп. Иахьатәи абра еиҿкаара ижәбо рызегьы еиҿызкааз, раԥхьа иҩагылан еиҿызкааз Пачик иоуп, Пачалиа. Сара исҳәар исҭаху акы заҵәык абри ауп, ԥсынҵра бзиа иоуа Анцәа дҟаиҵаат, алшара иоуа Анцәа дҟаиҵаат, иара иахьа дыҷкәынаны, дыхәҷны дызҿу, инапы злеикыз, ҳазшаз сиҳәоит, иҟалозар, иара изаҳа иманшәалахо Анцәа иҟаиҵаат, ивагылоу даара ирацәоуп, аҽқәа змоу даара ирацәоуп абра, мчыбжьык, мызкала ҩынтә-хынтә ҳаауеит абра. Ҩынтә-хынтә. Абриаҟара гәыблыра абра иҟалеит, абриаҟара абас абри аҷкәын ишҟа абас игәыблыра ыҟоуп. Сара ҳазшаз сиҳәоит, абас ари зиҭаху еиԥш дманшәалахо Анцәа дҟаиҵаат, иахьа абри рызегьы инапы аҵакны имоу ахьхәыра Анцәа имҭаат. Аҽқәа рзыҟаҵаҩ Рафик Надариа зшьа ӷәӷәоу ҽык ҭызгоит ҳәа ааԥшы иҳәан, иаацәыригеит аҽыццышә. Уи лафуп, аха зышәага маҷӡоу аҽқәагьы ыҟоуп араҟа. Надар Ҵышәба иҽы Лонг Вау ҵыԥх Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистрра аԥхьахә агеит, иҽқәа рхыԥхьаӡара ацҵара даҿуп. Уаанӡа аҽқәа аахәаны, иазыҟаҵаны абас иҳарҩуа ҳакәын, ус акәын ҳзаҿыз. Уажәы анцәа иҳәатәы аҽҵарқәа абас рааӡара ҳалагеит, шьҭа ҳара ҳтәқәа абас иҵегьы еиҵагыларатәы, егьырҭ абас есышықәса абыржә сынтәа 10-ҟа ҽҵыс ҳауа. Ҟәланырхәатәи аҽыбӷаҟазаратә команда азыҟаҵаҩ Шьыка Надариа араҟа иибаз аԥхьаҟатәи аиааирақәа, аихьӡарақәа ирхыҵхырҭоуп иҳәеит. Хышықәса рышьҭахь. Ну, арҭ зҿу акәзар, 200 хысп саԥхьа, абыржәы ирааӡо сҵарақәа жәбоит, нас урҭгьы дара иртәуп, ара ирааӡоит, шәышықәса иацырҵап сгәы иахәоит. Иаҳа ибзиахап ҳәа сгәы иаанагоит, ани уара утәы иаҳа еиӷьуп, уара иуаҭаз иаҳа еиӷьуп. Убри азы аԥхьаҟа аҿиара бзиақәа ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷқәагьы ҳаҳҭқәа роуп, аԥсуаа роуп, урҭгьы иҵегь нас аԥсуа ҽы дақәтәан аԥсуа дунеилагьы иаҳа ипатуп, иаҳа егьнамысуп. Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны ныҳәоуп, иаатуеит 2016-тәи аҽырҩратә сезон. Араҟа иҩуеит аԥсуаа рыҽқәагьы. Аҽырҩра иахәаԥшырц, аԥсуаа ирыдгыларц арахь Аԥснынтәи иааз рхыԥхьаӡара 200-ҩык инарзынаԥшуан. Я очень высоко оцениваю вот именно состояние дел в чистокровном коннозаводстве Абхазии, да. Пускай сейчас именно воспроизводством чистокровных лошадей занимается не так много абхазских коннозаводчиков, но очень серьёзно идёт работа именно по организации работы тренотделений. Вот у нас каждый сезон мы отмечали, вот за последние 10 лет у нас, пусть немного, но один-два новых жокея кубанских, краснодарских ребят приходили в скаковой спорт. К сожалению, сейчас этого мы не наблюдаем. По крайней мере, вот одни и те же ребята, очень прогрессивные, интересные, но вот новых жокеев среди кубанских конников мы пока не видим последние 3 года. И вот именно абхазские ребята молодые, это прежде всего Инал Гамгия, это Виталий Агрба, да, то есть вот именно молодая поросль, молодая смена, именно ребята из Республики Абхазия. Значит, у вас работают тренера, у вас растёт молодая смена. Главное в любом деле — это люди. И вот то, что сейчас у вас серьёзный кадровый ресурс формируется, я считаю, это гарантия прогресса дальнейшего именно чистокровного коннозаводства. Мы очень рады, конкурируете вы хорошо, достойно, ну, на всероссийском уровне. И у вас наравне со зрелыми мастерами, жокеями, вот один из лучших жокеев страны, это Джуби Авидзба. Это уже признанный мастер на протяжении, да, можно сказать, последних нескольких лет. И вот то, что есть перспективная молодёжь, это говорит о том, что будущее у именно скакового спорта в Абхазии есть. Аабатәи аҽырҩра иалахәуп Офицер Кинсон, уи аҽаԥшәма Алхас Лакоба. Офицер Кинсон Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иаԥхьахә агахьеит. Аҽы азыҟаҵаҩ, аҽыбӷаҟаза Анзор Саманџьа аҩбатәи аномер аманы иҩуеит. Иара убас абраҟа аԥшьбатәи аномер ала иҩуеит Надар Ҵышәба иҽы Лонг Вау. Лонг Вау ҵыԥх абри аҽырҩрҭаҟны Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистрра аԥхьахә агеит, актәи аҭыԥ ааннакылеит. Аҽы азыҟаҵаҩ Рафик Надариа, аҽыбӷаҟаза Витали Агрба. Ҳахәаԥшып аҽырҩра. Второй номер, Офицер Кинсон, частного владельца Алхаза Лакоба, Республика Абхазия, город Гудаута. Жокей второй категории Анзор Саманджия. Третий номер, Аргентинец Барс, крестьянско-фермерского хозяйства Татьяны Леонтьевны Барсук. Жокей первой категории Адам Шегишев. Четвёртый номер, Лонг Вау, частного владельца Надара Цышба, Республика Абхазия, скачет Виталий Агрба. 500 метров пройдено за 30,8 секунды. На финише упрямо и уверенно выводит команду Слон Аккорд. Слон Аккорд уверенно лидирует по финишной прямой. Слон Аккорд впереди, за второго уходит Офицер Кинсон. Алҵшәа бзиа аанарԥшит Алхас Лакоба иҽы Офицер Кинсон. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит зыҩаӡара ҳараку аҽырҩраҟны. Аҽырҩра дахәаԥшуан Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Аслан Камлиа. Краснодартәи аҽырҩырҭа ахадареи ҳфедерациа ахадеи реицәажәараҟны ирзааҭгылеит Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны аԥсуа милаҭ спорт хкқәа дырбара ахьынӡалыршахо, уи иаарту зҵаараны иаанхоит макьана. Я хочу пожелать абхазскому спорту, конному спорту, чтобы мы шли вместе рядом, это в первую очередь, потому что никто, никакая отрасль не может жить отдельно, самостоятельно, потому что там хорошо, а здесь нехорошо. Мы должны в первую очередь объединить все усилия, где-то чуть меньше, где-то чуть больше, где-то чуть средние, да, то есть возможности, я сейчас говорю именно об этом. Я говорю о репродукторах, потому что конный спорт, он же разнообразен. Вот сегодня на Краснодарском ипподроме это племенные испытания. Это чистокровная верховая порода, английская, арабская, ахалтекинская порода. Но ещё же есть спорт, классические виды конного спорта. Это конкур, это выездка, это троеборье, это стипльчез, там, где есть продолжение, и дать возможность частному владельцу продлить жизнь своей лошади. Это тоже очень-очень важно. Поэтому я хочу пожелать вот именно абхазскому конному спорту тех традиций, которые они есть, они были, и ни в коем случае не потерять. Это самое главное. Абас еиԥш ишьақәгылан уахатәи ҳҭыжьымҭа. Иааиуа адырраҭара шәазыԥшыз, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Шәахәаԥшла аспорт адунеи аҵх алха.